Bekeng e fetile mo dikagong ka go o ithutile go le gontsi ka samente ya PPC mme jaanong o itse botoka o itse le gore o e dirisa jang le leng ditebogo go rre mothusi le mmago yo mo pateleditseng gore a dirise PPC fela e le gore baagi ba dikagong ba re tshwaretseng mo bekeng eno kana go na le mongwe o agang ka nako e nngwe le nngwe mo motseng yono a re yeng dikagong go go agiwang teng. Tielala baagi ba dikagong ka dimanitsebe ga se foge ke a leboga tswetswe a re neeleng kgosi leago mabogo metsing gonne a sa kgone go gorega kwane gompieno ditiro ga di latsane bagaetsho o nkopile thata gore ke le kopa maitshwarelo le gore lo mo neele lobakanyana mme o tla goroga mo nakong e sa fediseng pelo. Me ka boikokometso jo bogolo thata wena motlotlegi nama o sa tshwere kana rona ba bangwe re tlogetse ditiro tse dintsi tse re tshwaraganeng le tsona re tlogetse ditena kana ge re rianang di a tlhame kwa ga go ope yo di tlhokomelang ba pelo tswetswe mme moagi kgosi o gaufi le go goroga mme le tla gae sekgala a go nne jalo tota motlotlegi rona kana re emetswe ke ditiro tse di tonna kwa gae na re gona se bitswa eng selo se ke raya gore ke mantlwana ena go se o bitsa kopano mme nneela gape yo thari go tla kopanong e biditse molato wa gagwe ke eng ka ene na re kgosi ke ena fela yo o tla le tlhalosetsang gore o diegisitswe ke eng nna ke morongwa fela bagaetsho fela ke a lo netefaletsa seno se ka ga magae ya lona dikgwebo le bokamoso jwa baagi botlhe ba dikagong ga se sephiri gore bontsi jwa matlo a rona fa a agilwe ka disemente tsa boleng jwa bo kwa tlase go akaretsa le didiriswa tse dingwe tsa kago mapele ntheore wa tshameka a o batla go nthaya gore ke lona lebaka le e leng gore re kokwane kwano mo kgotleng go tla go bua ka matlo a rona re le nosi fela re sa kopanela lope aowa banna nyara ga re bue le baetapele ba rona ka mokgwa oo ke lonyatso loo mme moagi a matlo a go buiwang ka ona ga sa rona one ka rona yaanong goreng o dumelana le nna ke dirile phoso kae nya kgosi ke e gorogile o tla kgonela go tswelela go bua jaaka o ntse o bua go tlhalosa kemo ya gago ke tlo go bua gatle ke tlo go bua go tidimale bagaetsho dumelang jaaka moeteledipele wa lona ke bone go le botlhokwa gore re kokwane fano gore re buisane ka pabalesego ya malapa a rona lo ka ipotsa gore ke bua ka eng fela morago ga dipula tse di bokete tse re itemogetseng tsona re bone bontsi jwa matlo a wele mme ebile a phutlhame fa pele ga matlho a rona mme morago ga se ke se boneng mo ditlankaneng le morago ga gore ke jele nala mafelo a amegileng ke bone e le maikarabelo a me gore ke le rute lona lo le batho ba me go netefatsa ga lotlhe le babalesegile bagaetsho fa e sale ke le mosimanyana ke bone dikago tsotlhe tsa kwa kgosing di agiwa ka mofuta o le nosi fela wa samente PPC ke godile jaanong mme ebile ke lo eteletse pele fela jaaka rre a kile a lo etelela pele ka matsetseleko go fitlha a be a tlogela lefatshe le le ka kwano ke tlhabolotse le go oketsa ntlo ya segosi le dikago tse dingwe ka sona samente se sa PPC jaaka e le samente se e leng kgale se diriswa mo Aforika Borwa ebile se itlhomme kwa pele ke a lo netefaletsa bagaetsho
ga go kago epe e kgolo kgotsa e nnye e ka palelang PPC ntle le go kaoka rona mo sekgosing re tshepa PPC ka botshelo ba rona botlhe moeteledipele ke moeteledipele ka batho bao a ba eteletseng pele mme ka dinako tse dingwe o tsaya ditshwetso tse di ka se amogeletsegeng go batho botlhe fela o tshwanetse a etele pele ke eme fa pele ga lona gompieno jaaka moeteledipele wa lona o boikobo ke le gwetlha gore lo nne ngatana e le nosi ngatana e kgathalelang bokamoso le borui ba bogosi jwa rona bua go simolola gompieno tsweetswe a re netefatseng fa ntlo nngwe le nngwe e tla tokafadiwang kgotsa gona go agiwa go dirisiwe samente e le nosi fela e tla yone re tla kgonang gore re bone bokamoso bo bo tswelelang pele bo bontle fela bo baneng ba rona a re simololeng go dirisa mofuta wa samente go tswa setlamong se se tshepegalang ga se gore ke nna fela jaaka moeteledipele wa lona yo o tshwanetseng go nna mo manobonobong a le nosi a tshela botshelo jo bo botoka a le nosi seo ke maitlhomo a PPC go netefatsa fa moagi mongwe le mongwe go ralala naga a tshela botshelo jwa maemo a kwa godimo go sa kgathalatsege seemo sa gagwe mo setšhabeng fa ke gola bagaetso PPC e ne le yona fela samente e neng ke itse go simolola go rre mogolo yo tsalang rre go fitlha go rre yo ntsalang mme le nna basimanyana ba me ba itse PPC fela PPC e ka ga pabalesego ya bana ba rona le malapa a rona rotla re batla go matlafadiwa re tla tsibogela boikuelo jwa gago tlou o buile go tlala seatla kgosi ya me ebile le nna nka kgona go paka ka boleng jwa PPC samente se le notsi fela se nna ke se itseng le jaanong gompana ke re yanang ke tshwaragane le go ruta morwake ka bonnye jo ke bo itseng ka PPC fela jaaka rrago wena kgosi a rogane le rona tshedimosetse e botlhokwa ka PPC fa re ne re santsane re gola ke a leboga mme moagi go konosetsa puo ya me jaaka ke setse ke lo jetse nako ya ditiro tsa lona le ditsala tsa lona bagaetsho ke ne ka jela nala planti e nngwe ya PPC e bidiwang Dwalboom ka fa Thabazimbiga ke patilwe ke rre mothusi lotlhe la mo itse a kere re ithutile go le gontsi ka go diriwa ga samente se ga go bonolo jaaka lo akanya bagaetso morago ga gore re bone tsotlhe tse di dirwang gore samente se se feleletse e le samente tota go simolola fa e le limestone go fitlha e nna selo se se bidiwang clinker tota batho ba ka ne ba re duedisa madi a le mantsi go reka samente se go bua nnete ka boleng jwa samente seno tšhelete e re se rekang ka yone go tshwana le gane re ne re se neelwa mahala fela go mo ke tshwanetse go tsitsinya gore ba oketse tšhelete e re se rekang ka yone mo ntlheng e botlhokwa thata batho ba me ke ne ka tsitsinya gore rentlheng yo mongwe wa baeteledipele ba PPC mono bokone bopirima gore a dire nako ya go etela kwano dikagong go tla gore ruta botlhokwa jwa samente seno re kgone go tshela botshelo jwa rona botlhe re itumetse re ikagela matlo a boleng jo bo kwa godimo se nna nka ratang go se bona jaaka moeteledipele wa lona ke go bona dikago tsa mabono ebile le tsa boleng mo dikagong ke a boeletsa ke tshepa setlamo se se nang le dingwaga di le 130 se dira samente ka botshelo jwa me kwa bofelong ga go sepe se se ka remang fa pele jaaka setšhaba fa re ka tlhopha go nna ngatana e le nosi ra tsepama fela jaaka dintlo tse dintsintsi tse di agilweng dingwaga di le dintsi tse di fetileng ka samente se sa PPC jaaka batle ba bua together we are stronger pula ka re pula a mme mafaratlhatlha a rona le dikago tsa rona di ne di ka se nne tsa maemo a ko godimo ka moeteledipele o o tshwanang le kgosi leago a gone go ka se nne botoka fa baeteledipele ba rona botlhe ba iphandago ba ithuta ka boleng jwa samente
le go etela dikago tsa baagi ba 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 eteletseng pele fela jaaka Kgosi Leago a ne a dira go etela plante ya PPC. Re etsa kgaolo e nngwe gape e monate ya dikagong mo go agiwang teng. Etela letlhare la rona la Facebook PPC Africa le Twitter ya rona go @ppc_Africa. Instagram yone ke @ppc.africa go tsaya karolo mo kgaisanong ya rona mme o nne le tšhono ya go ka ikgapela moputso beke le beke. Moputso o mogolo kwa bofelong jwa metseletsele ya drama ya rona. PPC, strength beyond